Dear brothers and sisters, kallid vennad ja õed, kallid sõbrad, we wish you me soovime teile rõõmsaid jõule ja tervitame teid esimese presidentkonna jõululäkituselt. We're grateful for the Me oleme tänulikud võimaluse eest teiega kokku koguneda ja tähistada meie issanda ja päästja Jeesuse Kristuse sündi, and mission of our elu ning missiooni. Jesus Christ. President Thomas S. Monson has asked President Thomas S. Monson, kes on selle koosoleku eesistuja, on palunud, et mina juhataksin seda pühalikku koosolekut. is with us today. Me täname, et president Thomas S. Monson on meiega täna We acknowledge selle First Presidency and other koosoleku eesistuja. Me tervitame esimest presidentkonna ja teisi üldjuhte ja kirikuametnikke, kes on täna õhtul koos meiega. the music for the devotional will be Selle istungi muusika on Mormooni tabernaakli koorilt ja Templiväljaku orkestrilt, direction Mac Wilbergi ja Ryan Murphy juhatusel. with Andrew Answorth. Orelil saadab Andrew Answorth. Choir will open this Koor alustab seda istungit lauluga come. All Oh, tulge kõik usklikud. occasion will then be offered Seejärel teeb alguspalve õde Joy D. Jones, Joy D. Jones, primary general. algühingu üldjuhataja. Our Father in heaven, meie Isa taevas, we thank thee for me täname sind selle püha hingamispäeva eest. grateful we
me oleme tänulikud, et võime koguneda üle kogu maailma, et tähistada seda kaunist jõuluaega, et pidada meeles meie päästjat. Me täname sind ja rõõmustame tema sünni, missiooni ja missiooni üle. Me armastame teda ja oleme tänulikud tema armastuse ja valguse eest. Me palvetame, et sa õnnistaksid meid, et me võiksime jagada seda valgust, et me oleksime väärilised, et kiirata tema valgust kõikidele meie ümber. Isa, palun õnnista neid, kellel on raskusi. Õnnista neid, kes kannatavad, kes on üksildased ning aita meil näha, kuidas meie võime neid aidata. Õnnistada ja armastada. Me oleme tänulikud sulle, meie prohveti, president Monsoni eest, keda me väga armastame. Oleme tänulikud tema eest ja palume sinu erilisi õnnistusi talle, esimesele presidentkonnale ja 12 kvoorumi liikmetele. Me palvetame nende eest, kes on valmistunud täna jagama meiega sõnumeid ja muusikat. Palun õnnista neid ja aita neil tunda sinu vaimu. Me palume, et me kõik võiksime tunda sinu vaimu, püha vaimu sel kaunil ajal, mille me koos veedame ja me tunneme, et me tunneme sinu armastust ja väljendame oma armastust sulle. Jeesuse Kristuse nimel. Aamen. We will now be pleased to Nüüd hear on meil rõõm kuulda kõnelemas vanem Dallin H. Oaksy 12 apostli koorumist. following his message Pärast tema kõnet laulab koor laulu and the glory of And the glory of the Lord, siis ilmub Jehova au, Händeli Messiast. Christensen of the Seejärel kõneleb meile vanem Craig C. Christensen 70 juhatusest choir will sing. ning Whence is the koor laulab laulu Whence is that goodly fragrance flowing, kust hoovab seda head aroomi. Jõuluajal tähistame meie usklikud Jeesuse Kristuse, Jumala igavese Isa ainusündinud poja sündi. Osana sellest esimese presidentkonna jõululäkitusest, mis paneb paika meie tähistamise mustri, kõnelen mina tema sünni prohvetlikust kuulutustest. Ükski kuulutus polnud märkimisväärsem kui ingli ilmumine Maarjale. Ingel ütles temale, ära karda, Maarja, sest sa oled leidnud armu Jumala juures. Ja vaata, sa saad käima peale ning tood ilmale poja ja paned temale nimeks Jeesus. Tema saab suur olema ja teda peab hüütama kõige kõrgema pojaks ja issand Jumal annab temale ta isa Taaveti aujärje. Ja ta valitseb igavesti Jaakobi soo üle ning tema kuningriigil ei ole otsa. Jumala pojas surelik sünd, elu ja surm olid olulised osad meie taevase isa plaanist tuua inimesele surematus ja igavene elu. Enne maailma loomist valiti Jeesus Kristus kogemas surelikku elu ja saama päästjaks, kes oli vajalik selle plaani elluviimiseks. Isa Aadamal kästi teha ohverdusi, mis olid isa ainusündinud poja ohverdamise võrkuju, selle, kes on täis armu ja tõde, mispärast õpetati talle, sul tuleb teha kõike, mida sa teed poja nimel ja sul tuleb meelt parandada ning hüüda Jumala poole poja nimel igavesti. Moosese raamatust loeme samuti Jumala selgitust sellest, mis on tema päästmisplaan kõikidele inimestele, minu ainusündinu vere kaudu, kes tuleb aegade keskpaigas. Jumal, Isa, käskis meil parandada meelt ja saada ristitud ainusündinud poja nimel, kes on täis armu ja tõde, kes on Jeesus Kristus, ainukene nimi, mis taeval antakse, mille kaudu inimlastele tuleb pääste.
Jesaja, suur Vana-testamendi prohvet, kuulutas Messia eesseisvast sünnist. Sellepärast annab Issand ise teile tunnustähe, kuulutas ta. Ennäe, neitsi saab käima peale ja toob poja ilmale ning paneb temale nimeks Immanuel. Jesaja kuulutas samuti, sest meile sünnib laps, meile antakse poeg, kelle õlgadel on valitsus ja kellele pannakse nimeks imeline nõuandja, vägev Jumal, igavene Isa, rahuvürst. Suur on valitsus ja otsatu on rahu Taaveti aujärjel ja tema kuningriigi üle, et seda kinnitada ja toetada kohtu ja õiglusega sellest ajast ja igavesti. Kristuse sünd ilmutati ka Mormoni raamatu prohvetitele. 600 aastat enne päästja sündi õpetas Lehi, et Jumal kasvatab juutide seas üles Messia ehk teiste sõnadega maailma päästja. Prohvet Abinadi kuulutas, kas ei kuulutanud Mooses neile prohvetlikult Messia tulemisest ja et Jumal lunastab oma rahva? Jah, ja tõepoolest, kõik prohvetid, kes maailma algusest peale on kunagi prohvetlikult kuulutanud, kas nad ei ole rääkinud rohkem või vähem kõigist nendest asjadest? Kas nad ei ole öelnud, et Jumal ise tuleb alla inimlaste hulka ja võtab endale inimese kuju ning kõnnib võimsa väega maapinnal? Prohvet Nefi kirjutas, kuidas ingel näitas talle neitsit Natsareti linnas, kuulutades, vaata neitsi, keda sa näed, on liha järgi Jumala poja ema. Ja sündis, kirjutas Nefi, et ma nägin, et ta viidi vaimus ära ja pärast seda, kui ta oli vaimus mõneks ajaks ära viidud, rääkis ingel minule, öeldes, vaata. Ja ma vaatasin ja nägin taas neitsit kandmas oma kätel last ja ingel ütles minule, vaata Jumala talle, jah, tõepoolest igavese isa poega. Me kõik teame, kuidas kõlas esimene kuulutus pärast Jeesuse sündi. On väga tähendusrikas, et see taevalik kuulutus tuli inimrühmale, kes, nagu meile räägitakse, olid tolleaegses ühiskonnas kõige madalamal positsioonil. Ja seal paigus oli karjaseid väljalõitsil, pidamas valvet öösel oma karja juures. Ja issanda ingel astus nende ette ja issanda auhiilgus paistis nende ümber ja nemad kartsid üliväga. Ja ingel ütles neile, ärge kartke, sest vaata, ma kuulutan teile suurt rõõmu, mis saab osaks kõigele rahvale, sest teile on täna Taaveti linnas sündinud õnnistegija, kes on issand Kristus. Ja äkitselt oli ingliga ühes taeva sõjaväe hulk, kes kiitsid Jumalat ning ütlesid, au olgu Jumalale kõrges ja maa peal rahu inimeste seas, kelledest temal on hea meel. Mõni päev pärast päästja sündi kuulutati sellest kahele väga pühale isikule, keda meie päevil kutsutakse templitöötajateks. Ja vaata, Jeruusalemmas oli mees, Simeon nimi. See mees oli õige ja jumalakartlik ning ootas Iisraeli tröösti. Ja püha vaim oli tema peal. Temale oli püha vaim ilmutanud, et ta ei näe surma enne, kui ta on näinud issanda võitut. Ja ta tuli vaimu sunnil pühakotta. Ja kui vanemad lapsukese Jeesuse sinna tõid, et tema pärast teha käsuõpetuse kombe järgi, siis ta võttis tema sülle, kiitis Jumalat ning ütles, issand, nüüd sa lased oma sulasel rahus minna oma sõna järele, sest mu silmad on näinud sinu päästet. Teise kuulutuse sai püha naine, kes oli samuti templis. Anna, keda pühakirjas kutsutakse naisprohvetiks, oli väga elatanud ja tema oli lesk ligi 84 aastat vana.
see ei läinud ära pühakojast, vaid teenis Jumalat paastumiste ja palvetamistega ööd ja päevad. Tema tuli sinna samal tunnil ja ülistas Jumalat ning kõneles temast kõikidele, kes ootasid Jeruusalemma lunastust. Need äsja tsiteeritud prohvetlikud kuulutused ja teadaandmised räägivad päästja esimesest tulemisest. Nüüd me valmistume Issanda teiseks tulemiseks, ajaks, mida usklikud innukalt ootavad ja uskmatud kardavad või eitavad. Meid kästakse seista pühades paikades ja ärge laske ennast kõigutada, kuni tuleb Issanda päev, sest vaata, see tuleb äkitselt. Nende pühade paikade seas on kindlasti templid ja templilepingud, millest ustavalt kinni peetakse. Kodu, kus lapsi hinnatakse ja õpetatakse ning meie erinevad preesteluse volituse kaudu saadud ülesanded, sealhulgas teenimine missioneel, templis ja teised kutsed, mida täidetakse kogudustes ning vaiades. Kui me valmistume tema teiseks tulemiseks ja kui seisame pühades paikades, siis peame jõule mitte ainult heade soovide või rõõmsate pühade hooajaks, vaid ajaks, mil tähistada Jumala Poja sündi ja aega, mil pidada meeles tema õpetusi ja tema lepituse igavikulisust tähtsust. Ma palvetan, et oleksime selle tegemisel ustavad. Ma tunnistan nende asjade õigsusest tema nimel, kelle sündi me tähistame. Jeesuse Kristuse nimel. Aamen.
My dear brothers and sisters, this wonderful time of mu year, kallid vennad ja õed, see imelise jõuluaeg tekitab meis õrnuse, rõõmu ja armastuse tunded. Ja nagu iga lapsevanem võib tunnistada, kaasnevad üldjuhul sarnased tunded iga lapse sünniga. Muidugi erines Kristuse sünd kõigist teistest. Need armsad üksikasjad, teekond Petlemma, öömaja, kus polnud aset, alandlik sõim, uus täht ja teenivad inglid teevad tema sünnist aegade suurima loo. Siiski esindab päästja sünnilugu vaid osakest põhjusest, miks me jõulukuul vaimu tunneme. Jõulud ei tähista vaid seda, kuidas Jeesus maailma tuli, vaid ka teadmist sellest, kes ta on, meie issand ja päästja Jeesus Kristus. Ning miks ta tuli? President Thomas S. Monson on õpetanud, kuna ta tuli maa peale, on meie elus iga päev rõõmu, õnne ning rahu. Kuna ta tuli, on meie surelikul elul tähendus. Tsitaadi lõpp. See tähendus saab selgemaks, kui mõtleme jõululoole selle terviklikkuses. Nagu selgitas president Gordon B. Hinckley, ilma ülestõusmispühadeta ei tähistaks me ka jõule. Petlemma Jeesuslaps oleks vaid järjekordne laps ilma Kristuse lunastuseta Getsemanis ja Golgatal ning ülestõusmise võiduka tõsiasjata. Jeesuse sünd Petlemmas ei ole selle loo algus ja Golgata ei ole selle loo lõpp. Pühakirjad õpetavad, et ta alguses oli Jumala juures, surelikkusele eelnevas nõukogus. Ka meie olime seal, kus me tundsime teda kui Jehovat, meie igavese isa esmasündinut. Saime teada, et tema täidab keskset rolli maailma looja ja lunastajana. Me hõiskasime rõõmust, kui võtsime vastu isa suure õnneplaani. Kuigi leidusid mõned, kes mässasid Jumala plaani vastu, olime meie nende seas, kes jäid truuks usule Jeesusesse Kristusesse. Me võtsime vabatahtlikult vastu surelikkuse hädaohud, kuna olime kindlad, et Jeesus viib täide isa tahte, et tema kaudu saame päästetud. Siin maa peal varjab unistuste eesriie meie mälestusi varasemast elust. Meie eesmärk maa peale tulles oli õppida, kuidas käia usus ja mitte nägemises. Et seda usku tugevdada, saatis Jumal prohvetid, kes nägid ette ja kuulutasid lubatud messia tulekust. Üks neist prohvetitest oli Nefi, kes nägi nägemuses puud, mis oli erakordselt kaunis ja valge. Kui ta soovis teada oma nägemuses tähendust, näidati talle Naatsareti linna ja Maarjat, neitsid, kes oli ülimalt kaunis ja kena. Nefid saatev ingel küsis seejärel kõige põletavama küsimuse. Tead sa Jumala suurt alandumist? Ehk teisisõnu, kas sa mõistad, miks tuli Jumal ise maailma? Miks laskus ta allapoole kõiki asju? Nefi vastus oli mõnevõrra ettevaatlik. Ma tean, et ta armastab oma lapsi. Ometi ma ei tea kõikide asjade tähendust. Seejärel ütles ingel, neitsi, keda sa näed, on liha järgi Jumala poja ema. Nefi nägi Maarjat hoidmas kätel last ja ingel hüüdis rõõmust, vaata, Jumala talle, tõepoolest igavese isa poega. Ühtäkki sai Nefile selgemaks puu tähendus ja põhjus, miks me jõule tähistame. Ta ütles, jah, see on Jumala armastus, mis valgub laiali inimlaste südameis. Mispärast? See on kõikidest asjadest kõige ihaldusväärsem. Jah, lisas ingel, ja kõige rõõmustavam hingele. Lõpuks, peaaegu 600 aastat pärast Nefi nägemust, saabus kaua oodatud ja kaua prohvetlikult kuulutatud päev. Jeesus sisenes läbi eesriide maailma abitu lapsena, olles samas erinev kõigist teistest lastest. Jumala esmasündinud poeg vaimus sai tema ainusündinud pojaks lihas. See laps, kes sündis alandlikes oludes, pidi kandma oma õlgadel Jumala igavese pere päästet. Tõepoolest, Petlemmas, väikeses linnakeses täitusid sel ööl kõik me soovid ja ootused.
Kuid see lugu ei lõppe muidugi seal. Kui imeline päästja sünd ka polnud, järgnesid sellele veel suuremad imed. Me teame väga vähe Jeesuse noorusaegadest. Meile on kirjutatud, et ta edenes tarkuses ja pikkuses ja armus Jumala ja inimeste juures. 12-aastaselt väljendas ta soovi olla selles, mis on tema isa oma. See tähendas näidata maailmale isa suurt ja imepärast armastust tema laste vastu. Sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta oma ainusündinud poja on andnud, et maailm tema läbi õndsaks saaks. Tema isa töö oli käia mööda maad ja teha head. See oli halastustöö, haigete terveks tegemine, surnute ülesäratamine, jalutute kõndima panemine, pimedate nägijaks tegemine ning kurtide kuulma panemine. Tema isa töö oli avada meie ususilmad, äratada meie vaimsed võimed ja ravida meie valu, uhkust, meie haigusi ning meie patte. See oli aidata meid vastavalt meie jõuetusele ja selle täideviimiseks kannatas Jeesus vabatahtlikult igasugust valu, hülgamist, kannatusi ja kiusatusi. Tema isa töö oli aidata meil täita meie maine eesmärk, valmistada meid ette ja endaga taeva viia meid. Ehk teisisõnu, oli ja on tema isa töö tuua inimesele surematus ja igavene elu. Lõppkokkuvõttes on jõululoo tipphetkeks päästja maiselu 3 viimast päeva. Selle pöördelise aja jooksul läks päästja Getsemani aiast ristile Golgatal ja sealt aia hauda. Nagu vanem Jeffrey R. Holland õpetas, ulatub selle hetke mõju ja tõhusus tagasi aegade alguseni ja edasi läbi kogu igaviku. Kandes endaga iga inimhinge saatust, sisenes Jeesus Getsemani aeda sisuliselt üksinda. Sellele järgnesid ülekuulamine, piitsutamine ja lõpuks piinarikas surm ristil. Sama alandlikult, kui ta kuulutas alguses, siin ma olen, saada mind, ütles ta nüüd, isa, sinu kätte ma annan oma vaimu. Maa oigas, tema sõbrad leinasid ja maad kattis pimedus. Päästja läks vaimude maailma, kus lugematu arv õiglaste inimeste vaime, õiglaseid hingi, kes olid surnud, ootasid tema tulemist. Sarnaselt sellega, mis oli toimunud aegade alguses, hüüdsid Jumala pojad ja tütred rõõmust ning laskusid põlvili, et kummardada oma vabastajat. Peagi saabus aeg, mil päästja võttis üles oma füüsilise keha ja viis lõpule oma võidusurma üle. Varasel kevadhommikul, nädala esimesel päeval, läks Maarja Magdalena tema hauale ja leidis selle eest tühjana. Maarja oli esimene, kes kuulis tema häält ja nägi tema armsat palet. Hiljem ilmus Jeesus oma apostlitele, kutsudes neid vaatama tema käsi ja jalgu ning katsuma teda kätega ning nägema, et see oli tõepoolest tema, et nende lunastaja tõepoolest elas taas. Need on need kuulutused suurest rõõmust, mida me jõulude ajal tähistame. Mitte ainult seda, et Kristus sündis, vaid ka seda, et ta elas meie seas, andis oma elu meie eest, tõusis üles ja lõppkokkuvõttes lõpetas selle töö, mille tema isa talle teha andis. Me rõõmustame, kuna selle maailma segaduse ja kaose vaigistab lubadus, mis anti meile kõige alguses. Lubadus, mille täitis Jeesus Kristuse lepitus. Seepärast ei ole jõululugu täielik ilma ülestõusmise loota. Just päästja lepitav ohverdus pühitses selle vaikse öö Betlemmas. Tema lunastuse and põhjustas meie rõõmuhüüdeid surelikkusele eelnevas maailmas. See and, mis tervendab meid meie haigustest, toob tagasi meie nägemise ja pühib ära kõik pisarad. Valgus, mida me jõulude ajal naudime, kiirgab maailma valgusest Jeesusest Kristusest. See lugu, mida me jõulude ajal kalliks peame, jutustab meile isa õnneplaanist, mille Kristus võimalikuks tegi. See and, mis jõuluhooaja pühaks muudab, on tema elu, mille ta andis, et meie võiksime saada igavese elu.
ma palvetan, et me võtaksime selle anni vastu ja jagaksime tema armastust ja tema evangeeliumi kogu maailmaga, eriti sellel imelisel jõuluajal. Jeesuse Kristuse pühal nimel. Aamen.
Thank you. tänan. We will now be pleased to hear Nüüd on meil rõõm Douglas kuulda kõnelemas vend Douglas D. Holmesi, esimest nõuandjat noortemeeste üldjuhatuses. following Brother Holmes, the Pärast vend Holmesi kõnet laulab koorlaulu Wexford Carol, Wexfordi jõululaul. Meie viimaseks kõnelejaks sellel istungil on president Henry B. Eyring, esimene nõuandja esimeses presidentkonnas. Brothers and sisters, it is a Vennad ja õed, blessing to be gathered on suur õnnistus olla täna õhtul koos teiega. today. 3 nädala pärast on jõulupühad. Millions of young children Jõulupüha hommikul tõusevad miljonid lapsed ennekuulmatult varajasel tunnil ja huvitava rollivahetuse kaudu ajavad hoopis nemad oma vanemad voodist välja. anticipation Ootusärevusest lõhkemas kogunevad nad ümber kinkide, millele nad on juba mitmeid päevi pilku heitnud. Minu isa armastas jõule. Kingituste tegemine tõi talle suurt rõõmu ja koos minu emaga tegid nad väga häid kingitusi. Mina ja mu õed, vennad ning ka paljud teised said nende andest osa. some of their best gifts were Kuid nende parimad kingitused polnud materiaalsed. Need olid kogemused, mis lõid armastuse sidemeid ja hinnalisi mälestusi. Need mälestused toovad mulle rõõmu tänaseni. appropriate that giving Tundub sobilik, et jõulude keskne osa on kingituste tegemine ja saamine. for all we're celebrating Tähistame me ju Jumala Poja, päästja Jeesuse Kristuse võrreldamatut andi. of course our gifts to each other Muidugi ei ole kingitused, mida meie üksteisele anname, selle anniga võrreldavad. Kuid ma usun, et kinkide tegemise ja saamise rõõm võib pöörata meie südame Jumala andide poole. the precious gift of God's Hinnaline Jumala Poja and kutsub meid kõiki leidma rahu selles maailmas ja igavest elu tulevases. elusive and Rahu võib tunduda raskesti saavutatav maailmas, kus on aina rohkem konflikte ja vastandumist. Kuid just rahu on see, mida meie armastav isa ja tema poeg meile kõigile pakuvad, kui me selle vaid vastu võtame. imagine how strange it Kujutage ette, kui imelik oleks, Christmas morning kui me istuksime jõulupüha hommikul jõulupuu ümber, imetleks kaunilt pakitud kingitusi ja arutaks, mis nende sees võiks peituda ning seejärel pöörduks tagasi oma igapäevatoimetuste juurde ilma kingitusi avamata. this is what we sometimes Kahjuks teeme mõnikord Jumala andidega just niimoodi. consider these words of this Mõelge neile päästja sõnadele, doth it profit sest mis kasu on inimesel sellest, kui talle kingitakse and ja ta ei võta seda kingitust vastu. he rejoices Vaata, ta ei tunne rõõmu sellest, mis talle antud on, ega rõõmusta tema üle ka kingi andja. tonight I want to invite all of us Täna soovin kutsuda meid kõiki üles mõtisklema, kuidas me võiksime tõeliselt võtta vastu ande, mida Jumal on meile andnud. Eriti sooviksin keskenduda otsatule püha vaimu annile. Ma palvetan, et kui ma sellest kõnelen, aitaks püha vaim meil mõista selle anni tähtsust, õpetaks meile, mida me võime teha, et seda paremini vastu võtta ja annaks meile armu toimida vastavalt sellele, mida tunneme. Miks on püha vaim nii ihaldatav and? Püha vaim on Jumaluse 3. liige, ta on trööstja, teejuht, õpetaja, pühitseja ja seeläbi inimsüdame muutja. through him we can receive Tema kaudu võime saada Jumala väge ja omadusi oma elus. you remember some of those attributes Te mäletate mõningaid nendest omadustest: armastus, rõõm, rahu, pikk meel, lahkus, heatahtlikkus, ustavus, tasadus ja kasinus. me this sounds like Minu arvates on see hea kirjeldus sellest, mida tihti kutsutakse jõuluvaimuks. promises of Ingellikud kuulutused suurest rõõmust ja rahu inimeste seas, from that first Christmas mis pärinevad sellest esimesest jõuluõhtust, täituvad osaliselt, kui me võtame vastu püha vaimu. often speak of trying Me räägime tihti jõuluvaimu hoidmisest läbi aasta. Meil on loomulik soov, et need jumalikud omadused täidaksid meie hinge igavesti ja meie täiuslik isa soovib, et meie, tema lapsed, need annid saaksime. great promise See on Jeesuse Kristuse evangeeliumi suur lubadus, to have our hearts et meie süda muutub, et meil ei ole enam mingit tahet teha halba, vaid teha pidevalt head. Et me täituksime lootusega ja täiusliku armastusega. Tõepoolest,
avatakse need hinnalised annid meile, kui me võtame vastu püha vaimu. On tähelepanuväärne, et püha vaimu andi pakutakse meile sõnadega võta vastu püha vaim. Ma sooviksin jagada 3 võtit, mis aitavad meil selle hinnalise anni tõeliselt vastu võtta. Et seda teha, pöördun ma ühe Mormoni raamatu sügavmõttelise sündmuse poole. Ülestõunud Kristus oli veetnud imelise päeva inimeste seas teenides ja lubas järgmisel päeval naasta. Sõna levis ja suures ootusärevuses kogunesid inimesed kogu maalt. Mõned reisisid terve öö, et võiksid hommikuks jõuda kohta, kus Jeesus pidi taas ilmuma. Kui nad ootasid päästja naasmist, õpetasid jüngrid rahva hulgale seda, mida Jeesus oli eelneval päeval õpetanud. Ülestähendus ütleb, et nad põlvitasid ja palusid seda, mida nad kõige rohkem soovisid. Ja nad soovisid, et neile antaks püha vaim. Mõtisklege, kui märkimisväärne see on. Nad ootasid ärevusega päästja naasmist, kuid ei palvetanud selle nimel. Olles saanud õpetust täiuslikult õpetajalt ja seejärel tema valitud jüngritelt, soovisid nad kõige enam saada püha vaimu andi. See tundeküllane, kõikehõlmav vaimne soov on ülitähtis võti selle anni saamiseks. President Henry B. Eyring on õpetanud, enamikul meist on küllalt usku, et ajuti püha vaimu soovida. Soov võib olla nõrk ja katkendlik, kuid tegib meist tavaliselt siis, kui meil on probleeme. Kuid selleks, et meid võiks eesolevatel aegadel ülespoole turvalisusesse aidata, peab see soov saama püsivaks ja intensiivseks. Vennad ja õed, et me võiksime selle anni saada, peame me seda kogu südames soovima. Selle Mormoni raamatu sündmuse juurde naastes avastame veel ühe võtme. Pärast seda, kui nad olid palves anunud püha vaimu andi, mida nad kõige enam ihaldasid, läksid jüngrid vee äärde ja said ristitud. Ja sündis, et kui nad olid kõik ristitud, langes püha vaim nende peale ja nad täitusid püha vaimu ja tulega. Ristimistalitus on füüsiline tunnistus meie pühendumisest pidada meeles ja kuuletuda, meie soovist võtta enda peale Kristuse nimi ja meie soovist võtta vastu püha vaim. Igal nädalal on meil võimalus seda tunnistust uuendada, võttes sakramenti, et tema vaim oleks alati meiega. Ristimise ja sakramendi talitused aitavad tuua meie ellu jumalikkuse väge. Võiks öelda, et need sümboliseerivad nii jumalikuks saamise eesmärki kui ka protsessi. Saada uueks olevuseks Kristuses, tema poegadeks ja tema tütardeks, see on meie soovitud tulevik. Selle tuleviku saavutame siis, kui püüame nädal nädalalt seda meeles pidada ja kuuletuda. Ma kutsun teid tulema igal nädalal issanda sakramenti võtma usuga tema lubadustesse, et kui me peame oma lepinguid, siis täitume vaimuga samm-sammult, kuni saabub täiuslik päev. Sel aastal langeb esimene jõulupüha pühapäevale. Milline õnnistus pühitseda Kristuse sündi ja tema täiuslikku lepitust sel päeval sakramenti võttes. Viimane ja kõige tähtsam võti, millest ma räägin, on usk Jeesusesse Kristusesse. Pärast seda, kui püha vaim oli suure väega jüngrite peale langenud, ilmus Kristus ja palvetas, tänades oma isa, et neile oli antud see hinnaline and. Siis ütles ta need tähtsad sõnad. Sa oled andnud neile püha vaimu, kuna nad usuvad minusse. Usk päästjasse ja tema täiuslikku lepitusse on iga hea anni allikaks. Suurem usk toob meie ellu suuremat vaimuväge. Kuidas me kasvatame oma usku Kristusesse? Me toitume rõõmuga tema sõnadest ja kuuletume sellele. Vanem Tiitot Kristofferson õpetas, kõikide pühakirjade peamine eesmärk on täita meie hing usuga Isasse, Jumalasse ja tema pojasse Jeesusesse Kristusesse. Seda tõde leitakse Mormoni raamatus läbivalt.
näiteks õpetas kuningas Benjamin oma rahvale sõnu, mida ta oli saanud inglilt, mis aitasid inimestel saada ülimalt suurt usku Jeesusesse Kristusesse ja selle usu pärast kutsus vaim nende südames esile suure muutuse. Kui soovime, et püha vaim oleks meie igapäevane kaaslane, siis toitume rõõmuga Kristuse sõnadest, mida saame pühakirjadest, elavatelt prohvetitelt ja vaimusosistuste kaudu ning kuuletume neile. See igapäevane püüdlus valguse ja tõe poole kasvatab meie usku Kristusesse, meie soovi olla tema sarnane ja meie võimet võtta vastu Jumaluse kolmanda liikme pidevat kaaslust. Vennad ja õed, Jumal pakub vabalt oma hindamatuid kinke meile nii jõuluajal kui kogu aasta vältel. Minu palve on, et me ei jätaks neid avamata, vaid võtaksime need vastu mainitud võtmeid keerates. Ma tunnistan, et kui me seda teeme, siis täitume samm-sammult ja aste-astmelt armastuse, rõõmu, rahu, puhtuse ja väega. Me saame osa jumalikust loomust. Me rõõmustame Annis ja Anni andjas. Ja kui ta naaseb, oleme valmis võtma vastu oma kuningat. Jeesuse Kristuse pühal nimel. Aamen. Lord.
I am grateful to share olen this tänulik, celebration of et saan selle jõuluajal koos teiega olla. our purpose is to honor meie the Lord eesmärk on Jesus Christ, austada issandat Jeesust Kristust. me loodame, the true spirit et meie ise ja meie lähedased ourselves. tabame kõik tõelist jõuluvaimu. That spirit is characterized seda vaimu iseloomustab rahu, not political peace. mitte poliitiline rahu, He was born sest päästja sündis time of fear and unrest nii suure hirmu ja rahutuse ajal, that his family had to et flee. tema pere pidi pagulastena Egiptusesse põgenema. Not economic peace, mitte majanduslik rahu, born in a stable, sest ta sündis tallis ja asetati humble manger. väikesesse sõime, And not even the peace that comes ning mitte isegi rahu, packages are wrapped. mis tuleb siis, kui kõik kingid on pakitud, kuus kehitud ja laud kaetud, kuna selline rahu on vaid ajutine. The peace of Christ jõulurahu on is the peace of God, Jumala rahu, passeth all understanding. mis on ülem kõigest It is mõistusest. the peace that the apostle see on rahu, promised would mis Apostel Pauluse lubaduse kohaselt hoiab meie südamed ja mõtted Kristuses Jeesuses. ja Paulusel oli õigus. we seek. see rahu, mida meie otsime, tuleb ainult Jeesuse Kristuse kaudu ja tema pärast. Some of us live in beautiful and osa meist elab ilusas ja rahulikus kohas, yet we are experiencing inner kuid turmoil. tunneb ometi enda sees rahutust. Peace and perfect Teised serenity tunnevad rahu ja täiuslikku selgust keset suurt isiklikku kaotust, tragöödiat continuing trials. ja püsivaid kannatusi. To all who have come into mortality, kõigile, kes on tulnud surelikkusesse, ütles päästja, you shall have tribulation. maailmas on teil ahastust. Yet he gave this wonderful siiski promise. andis ta oma jüngritele oma maisel teenimise ajal selle imelise lubaduse. I leave with you, rahu ma jätan teile, oma rahu ma annan teile. as the world giveth. mina ei anna teile nõnda, nagu maailm annab. It is a comfort to know that this on lohutav teada, et see isikliku rahu lubadus kehtib kõikidele tema jüngritele ka tänapäeval. It is a promise see lubadus even on the very night anti of his birth. tema sünniööl, Heavenly messengers kui taevased sõnumitoojad ennustasid päästja sündi, God in the highest, kuulutasid nad, on earth peace. au olgu Jumalale kõrges ja maa peal rahu. sellele õnnistatud jõuluajal otsime rohkem kui kunagi varem rahu Giver of all gifts. kõikide andide andja vahendusel. Tonight, ma soovin jagada täna many ways, mõnda viisi, kuidas saame suurendada rahu, peace we experience mida kogeme sellel jõuluajal throughout the year to come. eeloleva aasta ja kogu meie elu jooksul. First, like the Esiteks, angels who sang on nagu the night inglid, kes laulsid tema sünniööl, can feel peace as we võime celebrate tunda rahu, Jesus kui peame meeles meie päästjat Jeesust Kristust. me võime teda kummardada. is the celebration of a birth. jõulud tähistavad sündi. Felt the wonder of kõik meist on tundnud, kui imepärane on näha vastsündinut. see the miracle. me tunneme alandlikkust, kui näeme imelisi väikeseid näojooni ja tulevikupotentsiaali. Tenderness. tunneme hellust, tunneme tänulikkust, tunneme rahu There comes a feeling of ja meie südamesse tuleb armastus, that makes us want to give mis and to be tekitab gentle meis soovi olla õrn, as we remember whose birth kui mäletame, celebrate. For kelle sündi me tähistame. celebration of a birth sest jõulude ajal tähistame sündi, mis on erinev kõikidest teistest sündidest. ages, Jumala prohvetid nägid Jeesuse sündi ette aastasadu. selle sünniga täitub lubadus, mis armastav taevane isa meile vaimumaailmas andis. see oli lubatud Messia sünd. words come back from memory and igal jõuluajal tulevad mulle meelde ja südamesse need sõnad. I can hear in my mind ma kuulen oma peas suure koori juubeldavaid hääli laulmas, for unto us a child sest is meile born, sünnib laps, unto us a son is meile antakse poeg, the government shall be kelle upon õlgadel on valitsus his name shall ja kellele pannakse nimeks be Counselor, imeline nõuandja, vägev Jumal, Father, igavene isa, Prince of Peace. rahuvürst. The first time I can remember hearing those words esimene mälestus nende sõnade kuulmisest on mul õhtust, kui istusin Salt Lake'i tabernaakli rõdul. koor laulis Händeli muusikat. in my heart. mäletan, et tundsin midagi oma südames. olin siis noor. nüüd olen vanem Know what ja tean, it was. mis see tunne oli. Holy Ghost, whose see oli Püha Vaim, have been offered, kelle kaasust mulle 8-aastaseks saades pakuti. Spirit confirmed that night, Vaim kinnitas minu südames, et tol õhtul kuuldud sõnad sung on tõde.
baby born in Bethlehem long ago, see kaua aega tagasi Betlemas sündinud laps oli ja on Jumala poeg, begotten of the Father. isa ainusündinu. Those who knelt before him Need, kes tema ees kummardasid, tulid kummardama päästjat. Ta oli Jumala tall, kes saadeti hands of death, murdma surmaköidikuid tema lepitava ohverduse kaudu. power to bear our Ta tuli väega kanda meie kurbusi ja valusid, how to succor. et ta võiks teada, kuidas meid aidata. Ja ta sündis, et lepitada kõik meie patud, nagu ainult tema suutis. That man no more Võitis ära surmavalla, sündis, et võiks tõusta me. give them second Temas elu leiame. herald angels Kuula kõlab ingli hääl, to the new kuningas meil sündis tääl. The feeling I had in the balcony of the Tunne, mida tundsin tol õhtul tabernaakli rõdul, faith oli usu ja lootuse tunne. Ma tundsin usku, unto us a child kuna meile sündis laps, could have hope in my heart. ja ma võisin tunda lootust, kuna surm ei ole lõpp. I would be resurrected. Ma tõusen üles Death would ja surmaastel võetakse ära Heavenly Father. kõikide taevas ja isa laste jaoks. And yet I felt more. Ja siiski tundsin ma veel palju enamat. Tundsin lootust, et tema pärast võisin ma teda järgida ja teenida ning sündida seeläbi uude vaimsesse ellu. Because of the gift of his birth, my Tänu tema sünniannile võis minu süda, teie süda ja võisid kõik inimsüdamed muutuda, et saada taas väikese lapse sarnaseks, puhtaks ja kõlblikuks naasma Jumala juurde, gave us a Savior, kes andis meile päästja provided the way. ja tee tagasi tema juurde, tema taevases kodus. I felt gratitude and peace. Tundsin tänulikkust ja rahu ning isa ja poja Anni kaudu võime me kõik seda tunda. Second, like the shepherds Teiseks, nagu karjased, kes nägid Kristuslast ja teatasid asjast, mis neile oli öeldud, teach peace, rõõmusõnumeid tema sünnist, võime ka meie õpetada rahu oma perele ja teistele, keda armastame. we open the scripture. Me teeme seda kõige paremini, kui avame pühakirjad nende meelele ja südamele. Our children were little, we created Kui meie lapsed olid väikesed, panime kokku pere jõuluetenduse, drawn from mille kõik sõnad olid võetud pühakirjadest. pageant on Christmas Me esitasime selle jõuluõhtul. done some Paljud teist on teinud midagi sarnast. drafts of our pageant. Meie näitemängu esimesed variandid olid mõeldud vaid mõnele näitlejale, kes kõik mängisid osa pühakirjadest. I was Joseph. Mina olin Joosep, minu naine oli Maarja ja nukk oli Jeesus laps. The cast filled out. Aja jooksul tuli näitlejaid juurde. Small actor who Me lisasime väikese näitleja, kes mängis Jeesus last. shepherds, Siis tulid karjased bathrobes hommikumantlites, at the manger. And next, et sõime ees kummardada. Järgmisena lisasime kalliskividega kaetud kastikesi kandvad kuningad, kes vastsündinud kuningat austasid. we opened the pageant Mõne aasta pärast who portrayed alustasime näitemängu lapsega, kes mängis laamanlast Samueli ja seisis ning tunnistas prohvetliku väega lubatud messia tulevasest sünnist. in time. Aja jooksul We added lisasime disbelieving crowd. uskmatu rahva hulga, relvastatuna fooliumist pallidega, mida nad enda ees seisva Samueli pihta viskasid. Each year, Igal aastal, kui vihase rahva hulga liikmed aina tugevamaks ja täpsemaks kasvasid, we had to remind them pidime neile jõuliselt meenutama, et Samuelile ei saadud pihta, because he was God's kuna Jumal kaitses oma teenijat and because we were ning me kutsusime ja tähistasime rahu. we needed parts for the smaller children Meil oli vaja osasid väiksematele lastele ja seega lisasime lambad, behind the shepherd. kes karjaste järel sõime juurde roomasid. Then time Kuid passed as it siis does. möödus aeg, nagu see alati möödub. Players grew up. Esinejad said täiskasvanuks ja nüüd oleme tagasi alguses. Those Joseph's, Mary, Ma olen näinud, kuidas need Joosepid, Maarjad, karjased, lambad ja kuningad on õpetanud oma armsamatele to teach their own päästjast ja rahust, of the Savior. mille tema sünd The peace võimalikuks teeb. birth makes possible. They were less blessed to learn in the parts Nad they olid played nii õnnistatud, et õppisid meie etendatud näidendis osi, täites midagi päästjast ja sellest, grateful that our children miks me teda armastame. saw us honor
olen tänulik, et meie lapsed ja nende lapsed nägid meid austamas Jeesuslast, kes sündis selleks, et olla lõpmatu ohvriand, hindamatu rahuand, mille taevane isa andis kõikidele oma lastele. Kolmandaks võime üles tõusnud issanda jüngritena hommikumaa tarkade kohaselt anda armastuse ja rahuande. Piiskop Sellers Ameerika Ühendriikides Idaho osariigis Rexburgis tegi seda pärast seda, kui teda kaua aega tagasi piiskopiks kutsuti. Tema kogudushoone asus seda väikest linna läbiva maantee läheduses. Neil tööpuuduse päevil kolisid paljud puuduse kannatajad paigast paika lootuses leida mingit moodust enda ülalpidamiseks. Tihti kontakteerusid nad abi saamiseks Viimsaja pühade piiskopidega. Need piiskopid saatsid nad sageli piiskop Sellersi koju. Selleks oli hea põhjus. Sellersite pere võttis lahkelt vastu võõraid, kes vajasid abi. Selle asemel, et süüa õhtust vaid oma pere keskel, viibis nende lauas sageli 1 või 2 võõrast, mõnikord veelgi rohkem. Kui külalised olid söönud õde Sellersi maitsvat toitu, andis piiskop neile sõjaväelase mantli, mille ta oli armee jääkide laost ostnud. Sooja mantlisse mässituna käes õde Sellersi valmistatud toidupakk, naasid nad sooja südamega külma talvepäeva. Sellel õhtul nähtu, kuuldu ja tuntu jäi rännakutel nendega. Kuna Rexburgi kõige külmemad ilmad jäävad jõuluaega ja kuna nende pere aasta läbi heategevusega tegeles, kannavad Sellersite pere lapsed südames mälestust, kuidas tegid seda, mida päästja oleks teinud ja kuidas nad tegid seda temale. Teie olete oma perega loonud enda jõulutraditsioonid, mis sobivad teie olukorras, kuid mõned asjad on neil ühised. Need suunavad südame päästja poole ja need sisaldavad heategusid, mida kiidab heaks päästja. Ta ütles, sest mul oli nälg ja te andsite mulle süüa, mul oli janu ja te jootsite mind, ma olin võõras ja te võtsite mind vastu. Ma olin alasti ja te riietasite mind, ma olin haige ja te tulite mind vaatama, ma olin vangis ja te tulite mu juurde. Ja ta ütleb, tõesti ma ütlen teile, et mida te iganes olete teinud ühele nende mu vähemate vendade seast, seda te olete teinud minule. Inglid, karjased ja targad hommikumaalt otsisid ja leidsid rahu. Usus Jeesusesse Kristusesse, ka teie leiate seda. Päästja sünd on and, mis võimaldab isal anda meile rahu selles maailmas ja igavese elu tulevases. Kui me vaimumaailmas sellest lubadusest kuulda saime, hüüdsime rõõmust. Rahu ja rõõm tulevad meile taas, kui me kuuleme laulusõnu, mis kuulutavad, et Jumala armastav lubadus on täitunud. Kõik on maas rahu sees, ingli hääl väljapääl. Laulab rõõmustes, halleluuja, Kristus sündinud teil. Ma palvetan, et rahu tuleks teist igaühele ja jääks teiega, kui me peame meeles, armastame ja kummardame oma taevast isa, pidades temaga tehtud lepinguid. Mäletagem alati Jeesuse Kristuse teenimist ja lahkust tema sureliku teenimise jooksul ning püüdkem talitada samamoodi. Ma tunnistan, et Jeesus on Kristus ja isa armastatud poeg. Ma tunnistan, et president Thomas S. Monson on Jumala elav prohvet. Tema ja esimese presidentkonna soov on, et te võiksite tunda sellel jõuluajal ja alati rõõmu, armastuse ja rahutundeid, mida päästja on lubanud kõikidele tema ustavatele ja kuulekatele jüngritele. Jeesuse Kristuse nimel, aamen. Dear brothers, dear sisters, dear children, Kallid vennad, kallid õed, kallid lapsed, kallid sõbrad. conclude this evening together. Selle õhtu lõpetamisel me täname Tabernaakli koori ja Templiväljaku orkestrit selle ilusa jõulumuusika eest, mis on täitnud meie südamed. Me täname samuti kõnelejaid ja kõiki, kes on aidanud kaasa selle jõululäkituse läbiviimisele.
As we enter into this beautiful season, we pray me that palvetame sel kaunil jõuluajal, et igaüht teist õnnistataks rahu ja lootusega, mis avaldub meie päästja Jeesuse Kristuse lunastavas armastuses. the Lord loves you. Issand armastab teid. President Monson loves you. President Monson armastab teid, meie armastame As teid. we now close the meeting, Me lõpetame nüüd koosoleku lauluga Püha öö. Kogudus liitub kooriga sing the third verse. 3. salmis. The benediction will then be offered Seejärel teeb lõpupalve vend M. Joseph Brough, teine nõuandja noorte meeste üldjuhatuses. and again Ja taas to wish you me soovime teile blessed Christmas väga season, õnnistatud jõuluaega these beautiful days, ja nautige neid giving us this imelisi päevi, kui Issand annab meile selle jõuluaja, et peaksime meeles teda ja tema suurt to us. ohvrit ja tema andi. Oh,
Our kind and holy Heavenly Father, meie hea ja püha taevane Isa, selle jõululägituse lõppedes täname sind. Täname sind selle vaimu külluse eest, mis on meiega olnud. Oleme tänulikud, et võime tähistada koos ülejäänud kristliku maailmaga sinu poja sündi. Kuid oleme veelgi tänulikumad tema lepitava ohverduse ja ülestõusmise eest. Isa, me oleme tänulikud meie prohveti Thomas S. Monsoni eest. Oleme tänulikud esimese presidentkonna ja 12 kvoorumi eest ja palvetame nende eest. Isa, sel aastaajal palume samuti meie teiste inglite eest, keda me kutsume missionärideks, kus nad ka ei viibiks üle kogu maailma koos nende missioonijuhatajatega ja õdedega, et nad tooksid hingesid sinu juurde. Ja sel jõuluajal palume, et võiksime olla rahusaadikuteks ja et ka meie otsiksime võimalusi kutsuda teisi tulema Kristuse juurde. Isa, me armastame sind ja tunneme sinu armastust ning palume, et võiksime olla headeks eeskujudeks sellest armastusest kõikidele meie ümber sel erilisel ajal. Ja seda me palume sinu poja Jeesuse Kristuse nimel. Aamen.